Inilah suara-suara binatang liar yang dapat mengantarkan kalian kepada mimpi buruk. Cekikikan hyena bukan berarti ada yang lucu atau bercanda, tapi menandakan mereka lapar atau komunikasi saat berburu. Hyena juga punya klan yang bisa beranggotakan 100 anggota dan mereka mengenali suara masing-masing anggotanya. Sebelum lanjut, gue mau pakai headset wireless Acom dulu ya guys, biar suaranya makin greget. Panggilan ikan paus bisa mencapai paus lainnya sampai jarak 800 km dan ini menjadi yang terkeras di dunia. Jadi banyak kasus orang berjalan di malam hari mendengar suara itu, mereka langsung menelpon polisi karena seperti ada suara wanita yang disiksa di hutan. Padahal itu suara rubah merah yang sedang menggoda pasangannya.